upgrade jeling di mesin jeling di motor 3 roda. Nah, masa nggak pakai baju? Mereka pegang dah, saya naikkan sendiri. Bisa Mas? Bisa. Nanti baru Mas. Kok dibalik? Oh, mbak. Enak baju ini dipakai kainnya Tipis dia enggak tuh. itu ya, bagus. ambil lamanya kardusnya biar bersih. Itu dikasih karet cadangan. Apa? Iya. Tarik kardusnya. Kandas tadi. Nah, ini proses pemasangan. Ini mudah-mudahan nggak kandas, soalnya bloknya lebih tinggi sedikit dibandingkan yang ori. Tangkinya kayaknya kandas nih. Kandas ternyata. Bentar. Mau lepas tangki dulu Mas? Bentar. Yo, kandas tangkinya. Pas Jauh. itu jeda nanti. Ih, gampang. Kandas. Mana buka dulu ini? Apanya Mas? Sebentar. Mana yang kandas tadi? Kasih pol dulu. Kandas lagi. Buka dulu ini. Cupring dulu pegang nih. Masih rekam? Enggak Mas. Oh, Apanya lepas Mas? Ini? iya tangki. Oh iya. Kunci berapa Mas? 12. Ini nih. Ini. Udah lepas. Kurangnya nempel. Tutup dulu kerannya. Yuk. Ke bawah Mas. Samping. Ini tadi posisinya samping. Oh, sudah tutup. Samping nutup dah. Sabuk.
Ini ya? Selangnya nih mas? Iya. Ini. Ini sama bukan iya itu kan sama kabel ini. Nah, ini sih angkat. Sudah ini. Banyak bikin. Iya. Tapi Baru habis beli. kabelnya. Itu loh lah. Kak, kita tolong anu kak, gabus itu kak, yang putih itu. Iya, makasih. Jadi solusinya kita buka tangki biar Kandas. Nah. bisa masang. Oh, enggak kandas. Mudah-mudahan nggak kandas sama bodinya sekarang. Oke, enggak. Pas Mantap, mantap Jos. Sip. Iya, masang kan. Kalau yang kemarin enggak bisa dibuka tangkinya juga. Iya, 150 sih. Iya, bisa. Satu. Nah, ini bautnya nggak ada ya di sana ya mas? Iya, di sana sini. Itu ambil semua. Hei, sip, mantap, jos, mantap. Tinggal perakitan ini, jos, mantap. Wih, mantap. Bisa pas ya? Pas, enggak kandas. Tinggal perakitan kabel. Guys, sudah jadi guys, sudah pas pasang Dari sana? ganteng Dari sana? di sini. Jos, mantap mesinnya. Keren di sini nih. Baru. Sip, lanjut masang dulu. Kunci berapa nih? 16 ya. Tes dulu, hidup pertama. Mantap enggak, guys? Knalpotnya kandas. Mantap, Jos. Dan kira-kira Pak Ica mudeng apa ora juga bongkar-bongkar. Gampang bongkar. Udah bisa. Lihat kalau gini bisa, Mbak. Kalau ganti mesin gini. Kalau dalamannya bingung saya. Kaya pate seneng anu deh mengkel-mengkel. Itu kandas. Oke, bentar lagi. Wih, kipasnya mantap. Ganti nih, Mas. Iya, ganti. Skip dulu.
kakak golek mangan. Terus tak terang kok tanah kita Pak. Mana kunci 12 tadi? Assalamualaikum. Gasnya kurang. Goreng kopi tak goreng. Sebelah sana ya? Pelan. Nggak bisa. Balik nggak bisa kuncinya. Nggak masuk. Goyang-goyang. Balik kuncinya yang bulat tuh loh maksudnya. Wah. Nggak masuk. Masuk. Kandas semua. Udah kalau udah kencang. Udah kenceng. Belum kenceng banget. Getarannya agak besar di sini. Ini 200 Pak. Ya. Mantap. Mantap, bos.